1992-мӗш ҫултанпа Раҫҫейри аслӑ шкулсенче студентсен ҫуркуннене ирттерме пуҫланӑ. Тӗрӗссипе пултарулӑх фестивалӗ совет тапхӑрӗнченех килнӗ. Чӑваш Енри техникумпа колледжсенче вӗренекенсем те хӑйсен фестивальне ирттерме йышӑннӑ. Ӑна вӗсем «Ҫамрӑксен лаптӑкӗ» ят панӑ. Студент вӑхӑчӗ пурнӑҫри чи хаваслӑ тапхӑр тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Пӗлӳ пухнисӗр пуҫне хӑйсен пушӑ вӑхӑтне хаваслӑ та кӑсӑклӑ ирттерме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ҫулран ҫул ҫамрӑк талантсем ташӑ-юрӑра, музыка инструменчӗсемпе выляссинче, театр ӑсталӑхӗнче, хӑйне евӗрлӗ жанрта хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн ушкӑн Лӑшкари ятлӑ. Эпир хамӑр ушкӑнпа пӗрремӗш курсантах пӗтӗм конкурссенче хутшӑнатпӑр. Иртнӗ эрнере конкурсра эпир пӗтӗм вӑя хушса мала тухрӑмӑр. Пирӗн ушкӑн питӗ юратать чӑваш культурине, ҫавӑнпа та эпир чӑваш инструменчӗсемпе вылятпӑр. Эпир паян тӗрлӗ инструмент вылякан ансамблӗнче хутшӑнатпӑр. Кӑҫалхи фестивале Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан фестиваль шайӗ те ӳссех пырать. Республикӑри ҫирӗме яхӑн техникумпа колледж хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Ҫӗнтерес тесен сцена ҫинче хӑвна артистран кая мар тытмалла, теҫҫӗ студентсем. Декорацисемпе костюмсене те хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ вӗсем, ҫавӑнпа та ҫӗр ҫывӑрманни те пулать. Дмитрий Николаев та акӑ шкулта вӗреннӗ чухнех фольклор ушкӑнне ҫӳренӗ. Пултарулӑхне техникумра та аталантарма май тупать вӑл. Ҫамрӑксем халӗ тахҫанхи чӑвашсен культурине манса пыраҫҫӗ. Эпир вара ҫак культурӑна манмастпӑр, ӑна малалла аталантарса, малалла тӑсса пыратпӑр. Юрлатпӑр, ташлатпӑр, чӑваш чӗлхине манмастпӑр.